Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tu. Terubah tu aku meri tabi baru ngagai bala kita ke tang selalu begulai enggau aku ba program video channel kitai tu ninga ka cherita Bujang Lembau lalu ke sekali tu nya tu tusun ke 18. Iya nya alai nama berita kita diatu dah bala kaban bala bakih bala menyadi bala unggal-unggal uchu ambu ichit wit dini endur kita ulih meda aku ke becherita sekali tu ari YouTube channel tu PBP. Nyelai ingat ke anang enda subscribe kita awak ka kita nya nemu tampung iya belama lama kita nya enda miss enda tinggal. Ya ke sekali tu kitai mindah ngagai tusun ti ke 18. Nyadi tusun ke 17 nyin uhh tadi kita udah ninga ke Bujang Lembau begulai enggau anak iya dua iku Tegong seduai Kilat nyin tadi udah datai ba langkau umai bansa Jengkang. Datai sida tiga iya dia au nadai orang nya nadai bejaku nadai semua nadai meri sida tiga iya makai hari pemalam nyelai ari nya tadi sida tiga iya nyu enda liat ga ati meda jengkang enggau bini iya nya tadi tak lenga lengap. Nama kebuah enda lengap nemu kita? Ya, kati ku kena lalu laban udah kena empa emperegam bisu ujar lembau nya tadi. Dia sida iya meda utai ke besalai jengkang enggau bini iya nya. Ukai salai jelu, ukai salai rusa, ukai salai empeliau, ukai salai babi semua tai ja salai kitai mensia tu rana-rana. Tang sekali ke nya taja nya Kitai Iban, kitai Iban nama nya salai dagin mensia tang enda nemu sekali ke nya bansa anak iya empu kini kaban belayan iya kini enda nemu kitai tang meh nya tadi dagin mensia iya ke disalai ba para kitai iya sida iya udah nemu deh nya. Lalu deh nya tadi pan sida penyu charut lalu tudah jengkang nya tadi meda. Anak Bujang Lembau tu kunyum kechit ke para ka ngambi salai nya dia dia nya lalu ngambi sangkuh ka ngumbuk kilat terubah laban kilat ke terubah mechekit mengkechit tang sangkuh nya tadi lalu ditangkap kilat lalu dipatah ke entera lalu tikau ke taju kin. Meda ke nya tadi dia Tegong perlu kechit ka ngelaban jengkang nya tadi. Udah nya ke nyadi meh pengawa sida ira nyu bebunuh. Ke jengkang nya tadi nyadi nyau ke lama lama ne nya tadi Bujang Lembau lalu ngambi sangkar ke alai anak mit ke kurung nya tadi agi ingat kita lebuh sida duduk ukai enda kilat tu duduk semak uhh siti sangkar bisi utai dalam nya enda nemu nya ke mensia jelu apa kini tang meh nya tak pansut jari anak mit nya tadi lalu narit tandan sirat iya laban nek sirat melakang nama iya duduk melakang. Nya baru iya nemu bisi utai ba sangkar nya tadi. Nya nyo udah nya udah nyata lebuh sida iya ke nyo udah charut semua nyo bebunuh deka baru sida iya nemu Bujang Lemau tu nyo ngambi sangkar nya udah nya iya baru nemu orang ke dikurung dalam sangkar nya tadi nan tak anak mensia rena-rena. Nya alai dipelaba ke sida iya ari siti jengkang tu engka nyeka ngelabuh ka nguga ba umai iya. Nyadi udah nya tadi Bujang Lembau tu lalu ngambi sangkar anak mit nya ke dikurung nya tadi iya lalu muka tambit sangkar nya. Nama deh peda tak pansut meh anak mit siku kira ke umur iya enam taun pia meh. Anak mit nya tadi pan gaga endar deh lepas ke sida tiga. Iya lalu nyuak ke gelang kaki iya ngagai Bujang Lembau. Udah nya iya lalu lari terjun ke tanah lalu nadai dipeda agi. Tau simpan seduai gelang kaki tu anak. Enti kila laban nuan tuai mimit ari Tegong manah tu rasuk ke ba lengan nuan. Anang muai iya, ku Ujar Lembau kilat lalu ngerasuk ke gelang nya ba lengan iya muak ari kiba. Kati ku seduai iya dapai pia ku seduai menyadi nya nunjuk ke jengkang bini iya nya. Seduai nya anang munuh iya anak tang ti seduai deka nanda ti seduai menyadi ka nanda iya ku aku tu. Meri seduai kelai tau ga anang ga seduai nya tu munuh seduai iya awak ka seduai nemu diri deh udah dikelai. Pia ku Bujang Lemau ninga jaku apai seduai munyi nya tadi dia kilat seduai Tegong tesama beperening pangan diri tena liat dati Tegong tadi dia iya lalu nyintak duku ilang iya sereta lalu tisil iya pending jengkang nya tadi. Kedua-dua piak ditisil iya. Nama deh seduai melaki bini nya tadi penyu nadai pending. Bujang Lembau seduai Kilat sama nyau ngenung meda penyampat Tegong tu tadi ngereja utai. Empat iti pending nya tadi lalu ditikau ke iya ngagai api. Apu ti baka tu amat pama deh anak. Enda salah-salah baka ja jamah apai deh Bungai Nuyang da Panggau Libau. Ti sida nemu rita pengawa seduai tu bisi seduai da ambi sida kin ila. Ku Bujang Lembau bejaku enggau anak iya tadi. Nya meh jengkang seduai bini nya tadi nyu rauh-rauh nat kediri ke pedis wai nadai pending udah ditisil Tegong nya tadi. Bah kitai kini kitai tiga tu dapai ku Kilat nya nanya apai iya. Kitai tiga enda tau enda mindah ari tu enda tau bemalam ditu. Laban dini hari lagi Begaing enggau bala iya deka datai. Pegila sida iya ngelabuh ba umai seduai tu. Pia ko Bujang Lemau madah bejaku enggau anak iya. Udah nya tadi sida iya pelalu mupuk bejalai. Nyadi maya nya bulan benung rerak rumpang di langit din chukup terang manchar ke dunya ti. Nyalai sida tiga menyanak pan lalu bejalai ngelaban malam. Betenggau ke senaya panchar bulan. Tang laban ke sama udah berantu baka apai seduai iya dia deh seduai menyadi tadi. Tang nadai ngasai kediri nya lelak lebuh ke bejalai nengah babas lebih agi malam baka nya. Tinggal meh jengkang seduai bini iya nya ba lampu umai. Mengkang da tanchang ngagai tiang tengah nadai daya ngelepaska diri tak kasak-kasak ngapa kusil-kusil ngapa dia tadi. Nama da bejalai mesera tiga menyanak semalam malam-malam nya tadi sambil bayam pemanah rampa menua kena tenggau panchar bulan da langit. Enda berasai sida bejalai alai tak nuntung ba tuchung bukit sigi. Ngetu dulu kitai anak ditu. Engka seduai ngi lelak. Tambah mega kitai tiga tu lalu bedau ngintu diri lemai tu tadi. Ba tuchung bukit tu meh alai aku ngetu tauka bemalam enti nyema aku nya nyau enggai mindah agi lebuh maya aku ke bisi bejalai ke bukai. Suba lebuh aku ke bedau buya kita mensia sigi ba bukit tu meh rumah aku anak. Kami menyadi ditu magang tang diatu sida menyadi aku nya enda tentu ka meda aku agi nya kebuah sida iya mindah ari menua tu lalu diau ba bukit Kuang Kumung. Pia ku Bujang Lembau. Nyerita ngagai anak iya dua iku nya tadi pasal menua sida iya. Nemu kita dini alai menua ke da bukit tu Kong Kumul sepiak nyin iya nya siti ari bukit ke tinggi uhh tunga ngagai ulu Kapuas asai sepiak aku. Aku tu tusi orang tu nyampau nya da datai dia ukai nya sengapa mensia kitai kulit datai dia. Nyalai enda berasai kenu sida tiga ke bejalai nya tadi tambah mega seduai menyadi nya tembu ninga apai seduai becherita dia disepi seduai iya nya tang nuntung ba kaki tangga. Peda kenu rumah tak sebuah-buah pintu-pintu selawang-lawang. Nadai utai enda ngemadas-madas nya rumah Bujang Lembau nya tadi. Bah niki ke tanah tu meh rumah pengkalan aku. Endur aku selalu ngetu tauka bemalam, ku Bujang Lembau. Sida 30 niki. Datai kenu alam rumah peda enda nemu utai manah-manah nya dia. Baka ke bisi orang ngintu rumah nya deh. Dinding bekilat, umbak perenching. Nya mah kilat seduai Tegong tu sama tenganga bayam pemanah rumah apai seduai iya. Nadai asai sepi seduai iya udah tepeda ke rumah bansa nya. Dalam rumah nya tak chukup megang utai. Nadai utai ke nadai. Chukup kereban kena idup. Udah belelak enda lama sida tiga menyanak lalu makai. Udah makai malam nya dia sida tiga sama ninduk kediri. Tinduk ba rumah Bujang Lembau tadi. Ya lapa enggai mai semengat kitai ke anu ai. Enggau iya nyepi ngasai ke rumah Bujang Lembau iya ba Bukit Kong Kumol in dulu kepuas ti. Pama meh datai din mimpi aja pama meh nibah ke tubut kitai nya nyengala datai din. Au da nya tadi enda berasai kenu tinduk dia hari Palu Tawas. Nyadi lebuh ke dani nya tadi dia dikilat seduai Tegong tang asai kediri sama lalu ku tinduk atas batu. Ha nya nyelai udah nya nyu pagi siti. Dia seduai menyadi sama perening pangan diri. Seduai iya irau endar ati laban keterubah datai ba bukit nya dia seduai iya ngasai kediri nya dibai apai seduai iya niki bukit ngagai rumah nya asai sepi seduai iya. Tang pagi nya tadi rumah tak nadai ayan dia agi. Peda kenu utai ke ngimbai seduai nya dia ke tinduk nya tadi tenyu licin meh magang beresi lalu baka ke disapu orang berari. Nyadi benung seduai iya ke agi gegining beperening kediri meda utai nya tadi sebelah nya Bujang Lembau Palu pansut ari lubang batu ke sama enda jauh ari endur seduai menyadi ke tinduk nya tadi. Dah ni seduai dong. Jenak seduai tinduk da malam? Ku iya nanya. Jenak. Ndai. Nama ngawa kai nya bisi utai ngachau nya ku deh. Tinduk nyamai enda dalam rumah. Semina tak Nya meh engka nya dalam enda kala diau ditu chelap apai. Chelap endar nyema ke pagi ko kilat nyawa apai iya. Eii sigi asai iya meh nya anak laban menua tu tinggi dah. Ti nyau dini hari tuchung bukit tu deh balut ambun neh. Nya kebuah bukit tu dikumbai orang nya tadi kenyau hari menya kelibun ambun. Tu meh bukit ke pengabis iya tinggi ba ulu Batang Kepuas. Pia ku iya madah. Iya lalu ngambi tungkus bekal ari dalam basung tadi sida tiga menyanak lalu makai pagi. Laban apai seduai iya endang berantu dia asi enggau lauk asai ke baru mansau enggau magang agi angat agi berasap utai nya. Enda berasai perut pa nyau ga kenyang. Udah makai nya tadi dia Bujang Lembau lalu mai anak iya niki ngagai tuchung bukit nya bendar laban rumah Bujang Lembau nya tadi nya enda ga nyengala atas bendar. Enda ga ba tengah-tengah reti nya entara tuchung bukit nya enggau senggal ke ba tengah-tengah bukit. Dia endur nya tadi rumah Bujang Lembau nya. Huh. Nyadi tu anak pia ku iya lebuh ke nyu datai ba endur iya ke mai anak inya tadi deh ngagai tuchung bukit nya datas enda peda kenu menua nya dia tawas besai endur nya dia uhh menua ke tawas nya dia Bujang Lembau lalu madah tu tu anak ku mai ra balai nyabong tu. Balai nyabung sida iya di Bungai Nuing ari Panggau Libau. Ditu mah sida iya selalu belaban nyabung enti lebuh sida iya bisi begawai. Enda ke sida tetiap taun tang bisi maya sida ati sida ika nyabung ditu nya kitu sida iya. Pia ku Bujang Lemau madah ke anak iya dua iku nya tadi. Nyadi muak ari sepiak bukit tu anak nya telaga pemandi enggi ibu seduai Kumang. Iya mandi ba endur nya sekali setaun laban iya mayuh telaga ba endur bukai. Arap ketiga manggai kediri ngagai tuchung bukit tu. Ku Bujang Lemau bejaku. Dia sida sigai menyanak lalu mindah ari nya mansang ngagai tuchung bukit nya. Nyadi bukit Kelibun Ambun nya tadi nyau nempias tebiang baka dinding. Tang laban Bujang Lembau tu ke endang tu dia sida te tang nadai pemedis niki bukit nya. Kilat seduai Tegong tak sai ke ngerayap bejelangkit bepegai sebelah urat kayu nitih kapai seduai iya. Tang nadai ati rawan seduai menyadi nya ne ne nya uhh lebuh ke niki bukit nya tadi peda kenu udah nya laban bukit nya kan nembias. Ti iya kitai mensia sengapa tu sigi ketap ati kitai din neh niki bukit nya. Tang empusung tuchung bukit nya tadi laban nadai bukit bukai ninjang iya. Nya alai enda berasai endur sida tiga menyanak iya manggai ba tuchung bukit nya. Peda kenu tak batu ngerang atas din. Kira ke besai daun idas meh alai utai kelandai nya tadi. Alai sida tiga iya bediri ba tuchung Bukit Kelibun Ambun nya. Bujang Lembau ke lalu mai anak iya bediri semak jul batu siti lalu ari nya sida tiga iya nya lalu nimpai ninjau menua ke dipeda ari tuchung Bukit Kelibun Ambun nya kin peda sida iya manah endar. Ji kitai datai dia neh. Datai dia umbas meh. Iya enda ibuh bulih tai nama-nama semina manggai kediri ba nya. Nakih iya aya ibu unggal uhh. Nyi anak ke dipeda seduai nyin. Bukit ke dipeda seduai. Taja enda tentu jauh nyin iga ne. Nya bukit alai kitai tiga bediri kemari nya. Uhh. Nyadi penama bukit nya anak nya Bukit Sanggau. Ba tengan bukit nya bisi petunggal aku siku berumah dia. Naka mangah orang nya nemu seberai. Chukup mangah. Enda tau meda jelu enggau mensia mansa. Anang aga anang agi enti orang nya tadi bisi puni tajuk iya. Nya meh penyalah tu laban iya ka mat laju orang. Orang puni Sigi deka chau iya. Manah deka chau iya lalu kereja iya dibunuh iya. Orang nya tadi. Iya nya mah Remaung chukup mangah sereta jai mangkang menua nya. Kemari lebuh kitai tiga mansa menua nya iya nadai dia laban iya nya udah nyau ngelukan kin ngiga sampi ke tasik. Pia ku Ujang Lemau nyerita ngagai anak iya. Nyin agi peda seduai. Nyin anak. Bukit ke nyau muram-muram. Nyin sebuti da peda tuchum bisi meda seduai nyin nyin nah. Ketu agi ketu agi seduai nyin. Pia ku iya nunjuk ngagai anak iya. Bukit nya tadi mimit aja da peda. Nyadi nya meh bukit ke selalu alai orang betapa ngiga nasit, ngiga pengering, ngiga pemerani, ngiga kebal enggau niat bukai. Tuai laut pengelima bedang berantai dia mih iya betapa ba baruh bukit nya. Tiga taun baru iya pansut. Pia ku Bujang Lemau ke madah ka pengelima berantai tu tadi nya endang sigi dia iya ngulih ka utai ke diguna iya ba pengidup iya. Haa. Ketu agi seduai. Nyin lah nyin peda nyin agi bukit. Bukit ke entuchung nadai da peda tuchung muat ke mata ari padam. Nya bukit ke dikumbai orang ditu tadi ku bisi nyebut ne seduai nya bukit Kong Kemul anak, ku orang. Dia meh sida aki nuan diau diatu. Begulai enggau menyadi aku enam iku. Sida iya nadai nemu aku nya udah jadi enggau indai kita. Laban kenyau hari aku nyerara diri ari sida iya suba, kami endang sigi enda kala betemu. Enda ke sida nyengala jai enggau aku tang laban ketegal aku ke udah buya kita mensia. Dia aki kita enda tentu rindu ka meda aku agi. Pia ga menyadi aku ke bukai. Laban ke ngelama tu enti orang nya bisi puni tajuk sida iya, aku selalu nulung orang nya. Aku kasih angai meda orang nya dikereja sida iya dah. Tudah enda nemu utai udah nya buya puni tajuk ke detan sida iya. Orang nya lalu diperinsa sida iya. Pia aku ujar lembau. Nya alai laban ke ngelama tu nya dah. Nya meh pengawa sida nya anak sida iya. Aku selalu nulung sida nya sida enggai meda. Nya kebuah aku tu tadi enda entu lantang ati. Ari nya aku nya lalu nyerara diri ari sida iya. Tang sebedau aku angkat dia aki seduai tadi lalu nyumpah aku ngasuh aku nyadi mensia dalam enam taun lalu ke tujuh taun baru aku nya bebali nyadi remawa. Baka nya belama-lama nya nyentuk ke diatu ne nyentuk ke aku mati ila ukai ngagai diatu aja nya nyentuk ke aku mati ila aku disumpah iya baka nya. Tang, taja pan aku nyadi mensia, aku ulih bebali nyadi remaung sebarang maya. Lebih agi enti maya aku nulung orang tauka maya aku empu nya kena penusah. Pia ku Ujar Lemau madah ngagai anak iya dua iku nya tadi. Cherita iya mih nya kaul iya enggau sida sebilik enggau apai enggau menyadi iya. Nyadi kilat seduai menyadi iya sama enda keretik ninga apai seduai iya bejaku. Nya alai udah nya tadi dia Bujang Lembau agi nampung cherita nya dia bejaku baru. Nyadi ba bukit iya ke endur sida aki nya diau bukit Kong Kemua nya enda. Dia mutai mayuh amat nyelai anak. Bukit nya lebih agi nembias ari bukit Keliwon Ambun tu. Lalu iya mega jauh agi tinggi ari bukit tu. Nadai kala mensia udah tetiki ke bukit nya enti enda ari tulung antu. Indah ngenatai kediri ba menua nya enti nadai nasin. Enda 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 ulih. Enda ulih ngenatai kediri din laban bala kami nya mayuh. Enti orang enda kelala sida, sida sigi enggai meda orang. Semadi meh sida nya tadi udah betemu enggau semengat orang ke dalam mimpi lalu ngasuh sida iya datai. Nya baru orang nya ulih datai ba bukit nya. Ku Ujang Lembau bejaku madah ke anak dua iku nya dia. Nya seduai nya tadi lenga lenga dia ninga ke iya nyerita ke semua utai nya tadi. Nyadi ba tengan bukit nya anak bisi buluh pengerindu ah ba bukit Kong Kemua nya tadi. Nyadi buluh nya sepun aja lalu tumbuh ba dalam lubang batu. Lebuh siang hari iya enda tentu dipeda tang ti lebuh malam iya nya manchar terang baka bulan. Nya meh buluh pengerindu ari dunya asal nyadi munya. Iya ketemu aku anak ari cherita ditusi aki kita. Semina aya kita keling udah ulih ngambi dan buluh pengerindu nya. Nya pan iya nyau enggau rinsa je mulai kediri ari endur nya. Semadi iya nya tadi nyau tetarit bunsu geranjang narit iya. Ti enda ditarit bunsu geranjang tusah iya. Nya baru aya kita nya tadi keling tu ulih pansut. Tempat ke alai buluh pengerindu nya anak tumbuh. Tan naka iya manah-manah tempat nya. Mung seduai. Enda nemu aku nyeritaka pemanah nya ngena mulut madah enggau seduai diatu. Semadi seduai empu ti seduai bisi nasit dudi hari ila lusa bisi orang mai seduai ke nya baru seduai nemu ngelala pemanah menua ke endur buluh pengerindu nya tumbuh. Pia ku Bujang Lembau tadi. Seagi agi utai idup datai ba endur nya endang enda pulai kediri agi. Lalu tambah mega betentang enggau bukit Kong Kemul muak ke tunga buluh pengerindu nya tadi nya menua ke dikumbai orang Tanah Palai Tapang Bekumbai. Nya alai ku orang ke udah meda lebak enggau parung entara bukit Kong Kemul enggau Tanah Palai Tapang Bekumbai nya endang tau penuh laban karak tulang Karak tulang jelu meh nya, karak tulang mensia meh nya, karak tulang ular meh nya macham asal utai idup bisi betulang asal bansa nya sigi parai tepagang lalu pekul enda pulai kediri ari endur nya. Enda ulih mansut kediri, enda ulih mindah ari nya. Nya alai menua nya anak enda tau diuji ngapa endur ngerembus kediri kiya. Enti ukai ari asuh antu tauka Petara. Pia ku jaku Bujang Lembau tu tadi madah ngagai anak iya Tegong Seruai Kilat nya utai ke nyelai dipeda dipansa enti nyema kitai nya datai ba bukit ke dikumbai Kong Kemul nya tadi. Nyadi uhh bala madik bala kaban belayan. Aku nyau ka mansa uhh semadi nyau mansa nyebut buluh pengerindu tu. Ti kitai nemuai ngagai menua Batang Mandai laban aku udah datai din dah. Lebih agi enti kita ngetu ba menua ke dikumbai re Kampung Lawangan. Dia bisi kami sebuat ba begau tumu pagi dani tinduk. Aku tu benung bediri ba endur ke duduk ba mua rumah nya. Dia sida iya peda ku sano sano nama utai uji kita deh meda orang nyual buluh pengerindu. Bisi buluh pengerindu ti ka ku bala tu ngangau ka aku ari tanah nyin eh. Ha buluh pengerindu untung ne kita temu buluh pengerindu pia ku aku nya meh ti ka pama meh. Nya alai udah nya tadi eh. Enda aku enggau kita aaa nadai utai kena aku meli nya, ku aku nganu sida iya. Berapa rega siti dah? Aaa pama tang meh ulih tawar, ku sida iya nganu aku. Deh sebut sida iya ari nya aku enda entu ingat ke mata duit udah sepiak nyin rupiah. Tang enti deh pulai ngagai duit kitai ditu nyin tadi sempiar iya buluh pengerindu nya ti kitai meli ari orang nya. Tang pantang iya enda tau dipegai. Semadi duit udah disuaka nuan lalu sembiar buluh pengerindu tu tadi udah dipegai iya dipusin ke iya dibacha iya menya kini awak ke nya tau ngasi nya baru tua tau nyambut buluh pengerindu nya. Ti ida pulai ngagai duit kitai menua tu asai sepi aku maya nya entara 300 enggau 500 nitihka pemesai iya. Nya alai aku berunding ukai ga nyengala bingking ai meli nya tang aku ngira nyu ninga cherita orang ke ulu kili ke buluh pengerindu tu iya sigi enda ulih nuan sengapa enda ulih nuan ngambi nyapai ari orang sebelah tisi jalai nya ke madah ke buluh pengerindu nya bisa. Anang anang ku orang ukai nya anang minta tipu orang minta tundi orang. Aku nyau tingat jaku nya jalai aku anda aku ni buah meh kena aku meli utai bukai ila nganti kitai pulai din aku ukai ti mina buluh pengerindu ka meli tinchin pengajih hahaha ku aku nganu sida dini bisi tinchin pengajih tinchin pengajih pan orang ari semina orang ke bisi tinchin pengajih tu nya sida keling sebilik aja orang bukai nadai ah kingat kita enti orang bisi madah diri nya bisi tinchin pengajih uhh ka diserah ngagai nuan. Manah ti diserah ka aja enti iya minta duit nya beribu-ribu-ribu ku iya anang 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 ingat ke jaku aku. Au anang sekali-kali kita au ngai kita kita kena tipu orang. Nya alai buluh pengerindu tu tadi nya bisi bala kami pelaba aku nya alai enti kita nya bisi nama tu tebacha ka program pengingat tuai tu ari YouTube ba channel YouTube tu dah entu kita ingat neh tujung-tujung kita ba kati da bisa nya kena weh. Aku enda enda ngena nya pan enggau rindu ngurang ka kitai. Kitai ga anang jai enggau orang. Ti kitai enda jai enggau orang, kitai badas enggau orang, kitai nelap enggau orang, kitai ka nulung orang, anang jaku jai enggau orang, anang nyumpah orang kitai rindu orang ka kitai. Nya meh buluh pengerindu kitai. Tang ti kitai jai enggau orang nya ka nganu orang, ka nyumpah orang, ka lawa-lawa, ka sumbung-sumbung uhh orang nya selalu ninga jaku jai ari kitai uhh. Nyampau ka ka mesai lengan buluh ngerindu ditangkin di dia. Enda meh nya ngasi iya. Nya alai nya meh kira ka jaku pesan aku ngagai kita. Nyadi di ulu Batang Mandai buluh pengerindu nya ku orang asal ku Dayak Pangin menua nya nganu aku iya nya ba Bukit Gemurak. Bukit Gemurak tu enda jauh ari Bukit uhh Tilung nya tadi. Tunga Kulu Mandai agi. Lalu enti kitai meda gambar iya ba Bukit Ngemurak nya, bisi iya dia rapa-rapa utai nya chelum. Nyin ko sida iya madang kitai nyin lubang iya nya. Lubang iya ti kitai berani tama kian bedau. Nyadi cherita buluh pengerindu tu panjai ila aku nyelit-nyelit ke ba pengingat tuai tu bisi udah Disebut da kenang ku suba ba cherita lebuh aku ke ngenang pasal pejalai kami ngagai Batang Mandai suba. Bisi bisi mansa buluh pengerindu tu iya. Sapa orang ke bulih buluh pengerindu nya au bisi disebut ku suba. Tang diatu enda enggai ka nyau ngachau cherita Bujang Lembau kitai tu au. Engka tu dulu kitai begulai ba tusun ti ke 18 tu. Nyadi udah tu ila kitai betemu baru ninga ke iya ba tusun ti ke 19. Tau anang mindah anang rari au kitai majak ke cherita ke tu agi panjai bedau bedau setengah kita au pupuk aku bye bye. Langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai alai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinga mata tebelih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulung sengalang burung ngebuk tuchung langit mingkai. Pengingat tuai jerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betukar ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tampak rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Manah nyawa pandai becherita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke